nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni June shata 5 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata 1 la ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 17, kaji 20 kaw na 26. An Wa gaw langai sha rai nga ai zawn, shanhte mung langai sha tai mu ga. Nang ngai hpe jaw ya ai hpung shingkang, ngai shanhte hpe jaw ya sai. Nang ngai hpe shangu dat ndai hte, nang ngai hpe tsawra ai zawn, shanhte hpe mung nang tsawra nga ndai hpe, mungkan ga na ni chye chyang lu mu ga. Shanhte langai sha hta hkum-tsup wa na matu, ngai gaw shanhte hta, nang gaw ngai hta nga nga ndai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu a majaw Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni yawng hte gaw, myi mang langai sha chyawm pawng nga na matu, dai ni na ja chyum mungga hta Madu Yesu hpe Kawa Karai Kasang hkum dan shangu dat ai lam rai nga ai. Ndai mungkan ga gaw, hkap la kamsham wa u ga ngu, kasa ni a matu kyu hpyi ya sai rai nga ai. Shing rai, Kawa Karai Kasang shinggyim masha ni a ntsa tawn da ai kaba la ai tsawra myit hpe Madu Yesu a jaw e sakse hkam sai hte maren, kasa ni hte Karai a sasana magam gun ni yawng hte hpe mung, Karai Kasang a jet ai tsawra myit hpe anhte tinang a kaja ai arawn alai kasi ningli ni hte sakse hkam let, ndai mungkan ga hpe e shatsawm jahtap ya ra nga ga ai re. Shing rai, anhte yawng mung n bung hkat ai myit sat lawat ni, myit sawn sumru dinglik ai machye machyang ningmu ni, htunghking maka kumla ni, sat lawat ginlam ni yawng nga nga taw nga ga ai rai timung, atai masum rawng ai langai sha re ai Karai Kasang kaw prat masa bung ai shinggyim masha langai mi rai nga ga ai majaw, kaja ai hpe mung mada chye ai hte, kahkying gumtin ai hte nga pra sa lu hkra shakut sha sa let, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni a ntsa e tawn da ai tsawra shawang myit hpe anhte hku nna htawn tsun sakse hkam lu hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. RVA mu na nsen hpe jawm hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na lamang hta shawng nnan htai ya mayu ai gaw, Namhkam San Htawma Sasana Wang, Hpyen Koi Yen dabang kaw nga nna, ya aten, Manwing Lawk 1, Hkanan Gawgap mare kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin a ga san hpe htai ya na, shi san ai gaw, grai hkam n kaja ai shing n rai, asak grai kaba nna n kung n kang, yu gawn lajang na kashu kasha n nga, shing n rai, kashu kasha ni hku nna ja gumhpraw n lu ai majaw, tsi tsi la na matu grai yak hkak hkrum nga ai masha langai ngai yu matsan dum ai majaw, machyi ai masha dai a wenyi hpe Karai Kasang woi la ya u ga, ngu ai akyu hpyi ya lama rai yang mara lu na kun da, laban si wa u ga, ngu hku rai nga i. Dai zawn machyi makaw jam jau jam hkau hkrum ai ni hpe, dai makau grup yin e nga ai nawku hpung uhpung uhpawng hku nna karum ya na lit nga ai. Marai langai sha n re i, marai hkawng sha n re, nta dinghku grai jam jau kashu kasha ni matsan mayan re nga jang gaw, dai buga, dai makau grup yin na nawku hpung uhpung uhpawng ni, masha uhpung uhpawng ni karum la na lit nga ai. Nawku hpung ngu ai gaw, dai zawn matsan mayan hkrum nga ai ni a nawku hpung re nga nna, Chyum laika mung, nawku hpung mung, sara byin ni mung sharin ya re. Masha gaw si wa na re, si wa na rai nga ai. Rai timung, san seng san pra ai hte, myit dik myit pyaw ai hte, si wa ra ai. Dai majaw, shi a myit masin wenyi hpe shajin ya ra ai, kawan katsan, n-gun jaw, akyu woi hpyi ai zawn re karum ya ra ai, si wa sa na hpe chye ai rai yang mung, sumsing mungdan de ngwipyaw ai hte du shang wa u ga, ngu nna akyu jawm hpyi ya ra ai. Dai hku galaw ai a marang e, anhte mung akyu hpyi lu nga, akyu lu ai, akyu lu ai. Yesu tsun ai, "Ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw daw ai gaw, ngai hpe nan galaw daw ai rai nga ai," nga nna Mahte laika daw kaba 25 hta ka da ai. Dai majaw, ndai Mahte daw kaba 25 kaw Yesu tsun ai, "Ngai kraw si ai, ngai hpang gara ai, ngai machyi ai, ngai jasam tai ai, ngai htawng rawng ai, ngai si wa ai," ndai zawn re jam jau jam hkau hkrum nga ai ni hpe karum ai rai yang, ngai hpe karum ai, ngu nna tsun da. Dai re ai majaw, dai zawn mu hkrup sa nga jang, tinang hkrai n dang jang, makau grup yin, num hpung, la hpung, bai anhte kaw e, mungbawng hpung, hpinsing, Vincent de Paul, dai zawn re ni grai nga ai, dai uhpung ni hpe shana ya, jawm karum ya di ga, ngu nna htai ya ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Sawbum Jau Aseng, Maria Shara Ningjawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwang mung hkunggu kaw du taw nga ai Rita Hpau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta Karai hpaji sharin hkam la nga ai ramma shi shadang sha ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Yak yak hkak hkak hte sharin hkam la lu ai hpaji hpe manu shadan nga ga, hpung a matu kasi kaja tai ai ramma ni byin tai wa lu hkra, shakut shaja sa wa ga ngu yawng hpe shadum n-gun jaw dat ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Muklung Sara Ningjawn, Hpaga Rai mare kaw nga nna, ya ten hta, Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugawng Jau Aseng, Namshem mare law masum kaw bai shinu nga nna, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, nhtoi 38 shata man 4, 2025, bat hpang 1 ya shana maga de, maju woi la hkrum mat wa sai, Brata Zahkung Chulum a wenyi, ngwipyaw ai sumsing ja mungdan hta, htani htana ban sa ning ai nga u ga matu, anhte Katolik nawku hpung masha ni yawng myit dum akyu hpyi karum ya nga ga nga nna shadum dat nga ai. Namlim Pa Jau Aseng, Namlim Pa mare hta shinu nga ai Rita Hpau La Ji Tawng mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. Hkungga ai RVA hte matu mahkai laika bang ai myit su kanu kawa ramma ni e, RVA hte laika ka bang ai lam hta n shayawm ga, matut nna RVA hte laika law law ka bang lu hkra, matut shakut sa wa ga, ngai gaw dai ning mayap mahkak law law a majaw, aten tep laika n lu ka bang mat sai. Anhte Namlim Pa mare ya kalang bai nnan gaw gap sa wa ai majaw, hpung wan bang na matu, gara kaw n lu bang ai, jan lam nna bang lang na mung, su la pya n lu ai, hpa hta n bang lang, mari la na gumhpraw mung grai yak ai, kahtawng nnan, buga nnan, dinghku nnan rai taw nga ai majaw, di mala ban hka wa ni pyi gaw, shaning shi ning jan tawn kau da ai, myen ni kamara hkrup mara, kabai jahten kau tawn da ai ni sha hkan hta la nna, shat shadu sha lang nga ai. Lam shagu hta grai yak hkak mat saga ai majaw, hpung wan a majaw mung laika ka bang ai lam hta n lu shakut mat sai. Hpung wan ni jing-yang lu lang ai manaw manang ni laika ka shakut ga ngu n-gun jaw mayu ai. Anhte Namlim Pa hpyen yen mare nnan bai gaw gap shakut sa wa ai hta, Madu Karai Kasang a tsawra myit shingwang hte akyu hpyi karum la marit, ja gumhpraw mung n lu lam shagu hta grai yak hkak jam jau hkrum nga sai majaw, matut karum la marit ngu karum hpyi dat ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP hpyen yen kyem kaw shinu nga ai Asumta Maru Lumban mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Hpang Chyum mare hta shinu nga ai baw jum kanu rai nga ai Amoi Shawng, Madang Dau Nyoi Yen nu ni hte, Ashawng Tang Bau, Nang Tawng Yen nu wa ni hte, Lahtaw Hkawng Zawng Yen nu wa ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang bawsin makawp maga ya nna, ngwipyaw ai Hkristan gun jinghku rai nga u ga ngu myit dum akyu hpyi shakram dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John male lup ai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e, Sara Maram Rang Htoi shangwi shapyaw da ai, I a Manmaw ga ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau aseng Hkasan shara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga nna, Dingsing jau aseng Lana shara ninghtawn Bumsit pa hpyen yen kyang lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng shingni hpung hta shang lawm nga ai, sumla hkrung shayi shadang ni hte shingwi ninghkring ni yawng hkra, shingni magam lam hta grau grau shakut shaja wa lu na matu hte, n nga masai, shingni myit rum ni a wenyi ni ngwipyaw ai ja mungdan hta htani htana ningai nga lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang, San Luka shara ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna ya Shwili Jau Ginwang, Nawnglung shara ninghtawn Nawnglung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ya ten anhte hka shang ni hpyen yen ni a majaw dumri dumbra rai nga hkawm ai, mungdan mung alawan sha simsa ai hte, buga de bai alawan du wa lu na matu, nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte bai hkrum tsup lu na matu, ari magam gun rai nga ai wa jau mama ni, magam gun ni, ngai ka bang dat ai laika ni hpe htuk manu ai hku bai hti shalai ya ai majaw mung, grai chyeju dum ai. Ya ten hta Manmaw ga de myu hte mungdan a majaw shakut shaja nga ai, Gu Gabriel, Lashi Awng hte magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa nga lu mu ga, laksan kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau aseng San Luka shara ninghtawn, Hpalem mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dum nta kaw nga nga ai mayan nau ni ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hte e sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, ngai kanu galoi mung kyu hpyi ya let, hkap madat lu mu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna ya ten, Miwa mung Shwili Jau Ginwang, Hku Ung mare hta shanu nga ai, Balu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai ya ten, Hpu Gyen kaw shanu nga ai, aning Malung Hkan Nu wa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang ai magam bungli lam ni awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, ngai kaning ja ja myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau aseng, Hkasan shara ninghtawn Hkasan mare hta shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau aseng Lana shara ninghtawn Bumsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, Madu Karai Kasang hpe dai ni du hkra hkam la lu ai chyeju ni hpe chyeju dum ai. Anhte a salum gindai rai nga ai, RVA magam gun lit hkam wa jau hte, nu mama sara sara num magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja mu ga, magam bungli ni hpe atsawm sha galaw kumhpai awng dang shakut shaja lu mu ga, RVA nsen shapoi dap mung prat tup agrin agrau nga u ga matu, ja ja kyu hpyi let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia, Hpaulu Bawksin, Rita Hpaula Ji Tawng ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai. I a Manmaw ga ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Salum bum, hkaichit bum, ubat bum hte ralung bum, bum saw bum ni shinggrup na, pyaw pyaw la ai i a Manmaw ga. Jaw bum hten bum sa na le pa yang de maja, magra nnu mali hka nu, mi hpung nga, sawm sawm dik ai i a Manmaw ga. Jahpawt jan, Chinlaw san, ningba Yangon lam de na, ajak galang pyen lung wa, u garu na Manmaw byalin pa. Shani Chingdung lai shana, gumsanghpaw prip la ra, nawt lung wa, tau hkap nga ma ai hkinjawng sa. Salum bum, bai hte bum, ubat bum, sa loi lung bum, bum saw bum mi singgrup nga, pyaw pyaw la ai ni ya man maw ga. Htaw bum san bum sa na le pa layang de mada, magra n lu mali hka nu, lui hpung nga, sawm sawm dik ai ni ya man maw ba. Hpawn jan, htinglaw san, ningba yan rum lam de na, atak kalang jen lung wa, wung karu nga man maw byali ba. Saling htingdung lai sana be le Mandalay ga de na, pawt pawt maw daw galu kaba, yan shang wa, hkun lam htup sai i ya man maw ga. Bai hte lam, lam hkam lam, Laiza Shweli lam dinghkren, Jinghpaw Lauban Sam mi wa, rau hkawm jahta hpaga yum ga ga. Jan shan ning rim ten du wa le mali hka nam de mada, gumsanghpaw prip la la, nawt lung wa, tau hkap nga ma ai hkinjawng sa. Mali daru hkinggau kaw na htawng katut nga ai numsha, shingdi dan si hpaw san man, sari hpring ai, sawm sawm dik sai man maw si rai. Sat ai du rit i ya man maw ga. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw. Rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnem lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.